شير ايكونومي صباح الخير عليكم. معكم امين صلاح في حلقه جديده فيما يخص بريباراسيون ديال البكالوريا دوزيام اني سيونس ايكونوميك اي جيستيون. في الحلقه ديال اليوم غندوي لكم على لو بي بي. نورمالمون خصنا نعرفوا بان البي بي اي كالكولي بزاف ديال الطرق، حيت ميزابار لي 3 اوبتيك اللي كنخدموهم اوبتيك برودوي اوبتيك ريفوني اي اوبتيك ديبونس، نقدروا نحسبوا البي بي اترافير لا ريشيرش ديال لو اكس. سيتادير كو على سبيل المثال ملي غنشوفوا لي زاغريغا دو ريفوني غادي نعرفوا بان الار ان بي دي فهو الا البي بي بلس لي ريفوني ترانسفير نت اكستيريور. دونك الا كان عندي الار ان بي دي وعندي الار تي ان او الي فاسيل باش نقدر نكالكولي لو بي بي. لاحظتوا معايا بان البي بي نقدروا نكالكولي بلوزيور ميثود. لا ويديا واحد الفورمول فيها لو بي بي الا نقدروا نعاودوا البي بي باكس ونخرجوه. مي حنايا في الحلقه ديال اليوم ما غاديش نشوفوا كيفاش كنخرجوا البي بي اترافير لوبيراسيون ديال لي زيكس، مي غادي نشوفوا لي 3 اوبتيك. الوغ بالنسبه لي 3 اوبتيك بور كالكولي لو بي بي عندنا البروميير اوبتيك اللي هي اوبتيك برودوي. كنعنيو بان لو بي بي سي لا سوم ديال لي فالور اجوتي générées au sein d'une activité économique. Alors ملي تنشد لا فالور اجوتي كنزيد عليها لي زامبو نيت دو سوبفونسيون تنقدر نحسب لو بي بي اوبتيك برودوي. الوغ لاحظتوا معايا بان هنا تنعطيكم غير لي فورمول، لان كاين دوطخ فيديو بريسيدونت اللي تقدروا تلقاو فيهم ليكسبليكاسيون ديال كل اغريغا. الوغ هنايا بالنسبه للناس اللي باغي لي فورمول اي تو تنحاول نعطيكم لا ميزاجور كوم سا خليوها عندكم تقدروا تكتبوهم في فورم قواعد باش تخرجوا بهم لي زيكزارسيس ديالكم. الوغ بالنسبه للوبتيك برودوي كما قلت لكم nous avons la somme des valeurs ajoutées plus les impôts nets des subventions. Alors ملي تندوي على la somme des valeurs ajoutées, la somme des valeurs ajoutées c'est-à-dire la valeur ajoutée créée par tous les agents économiques اللي هي بدورها حتى هي كتساوي هاد la somme des valeurs ajoutées كتساوي la somme des valeurs ajoutées agricoles plus la somme des valeurs ajoutées non agricoles. لاحظتوا معايا بان la valeur ajoutée كنقدروا الا عطاوها ليا مباشره تنشدها تنكتبها وكنزيد عليها لي زامبو نيت دو سوبفونسيون. بيان سور سي لي زامبو سور لو برودوي امبورتي ناقص لي سوبفونسيون كي سون فيرسي بار ليتا. الوغ هاد الكلاسون دي فالور اجوتي تقدر تكون عندي مجموعه تقدر تكون عندي مفرقه. الا عطاوها ليا مفرقه كاينين جوج ديال لي كونديسيون، يا اما كيعطوني لا فالور اجوتي دو سيكتور بريمير سيكوندير و تيرسيير، ولا كيعطوني لا فالور اجوتي اغريكول اي نو اغريكول. الوغ الا بغيت نحسب هاد لا سوم دي فالور اجوتي يا اما كنشد لا فالور اجوتي اغريكول كنزيد على لا فالور اجوتي نو اغريكول، يا اما كنشد لا فالور اجوتي primaire plus secondaire plus tertiaire وكنزيد عليهم les impôts nets de subvention كيعطيوني le PIB. alors je récapitule كنقولوا le PIB optique produit اش كيساوي la somme des valeurs ajoutées plus les impôts nets de subvention. وهاد la somme des valeurs ajoutées اش كتساوي بدورها سوا يعني الكونديسيون الاولى ولا الطريقه الاولى سوا سي فالور اجوتي اغريكول زائد فالور اجوتي نون اغريكول سوا انكور لا فالور اجوتي سيكتور بريمير بلس سيكوندير بلس tertiaire. alors هنايا سي optique produit. En ce qui concerne PIB optique dépense ou la optique demande, هنايا كنقدر نحسب ال PIB à travers la DCF et l'investissement national et la dépense extérieure net. يعني كنشد la dépense de la consommation finale كنزيد عليها la formation brute du capital وكنزيد عليها tout simplement la demande extérieure net. اش كتساوي la DCF اللي هي كنحسبوا بها ال PIB لان قلنا ال PIB optique de demande كيساوي DCF plus IN plus DEN. alors en ce qui concerne la DCF اللي هي la dépense de la consommation finale ou la consommation finale nationale ما هي الا la consommation finale des ménages زائد la consommation finale des administrations publiques plus la consommation finale ديال les institutions sans but lucratif. en ce qui concerne l'investissement national ما هو الا la formation brute du capital fixe زائد لا فارياسيون دو ستوك. الوغ حيت لانفستيسمون ناسيونال عنده ان سينونيم واحد اخر كيتسمى لا اف بي سي فورماسيون بروت دو كابيتال. راه كاين فرق ما بين اف بي سي اف والاف بي سي لان الاف بي سي كتساوي الانفستيسمون ناسيونال كتساوي الاف بي سي اف زائد لا فارياسيون دو ستوك. الا بغيتي تكتب لانفستيسمون ناسيونال سي جوست، بغيتي تكتب لا اف لا فورماسيون بروت دو كابيتال حتى هي راه سي جوست. اما الا قلتي لا فورماسيون بروت دو كابيتال فيكس خاصك ضروري تزيد عليها لا فارياسيون دو ستوك باش كتعطينا لانفستيسمون ناسيونال. الوغ ترويزيام كومبوزون ديال البي بي اوبتيك ديبونس اللي هي la demande extérieure nette ما هي الا les exportations des biens et services ناقص les importations des biens et services وعندها سميه واحده اخرى ثانيه حتى هي c'est le solde commercial en biens et services. alors نعاود هاد deuxième agrégat ou le plus deuxième optique c'est optique dépense ou la optique demande اش كتساوي c'est la DCF plus la FBC plus la DEN. troisième méthode باش نقدر نحسب le PIB à travers le revenu وهنا كيقولوا بان le PIB c'est la somme des salaires versés plus je m'excuse, plus, parce que je suis en train de conduire. Alors, c'est la somme des salaires, plus l'excédent brut d'exploitation, l'EBE,
plus les impôts nets de subvention plus les revenus mixtes des entrepreneurs individuels. Alors la somme les salaires plus l'EBE, l'excédent brut d'exploitation, plus les impôts nets de subvention, plus les revenus mixtes de l'entrepreneur individuel. Donc, تقدر تلقاو في الوطني salaire et revenu mixte مجموعين لكم في خانة واحدة كيعطيكم salaire et revenu mixte وكيعطيكم les impôts nets de subvention وتعطيكم l'excédent brut d'exploitation. Alors, l'excédent brut d'exploitation, c'est une notion comptable. Les تقدروا تشوفوها مع les professeurs ديالكم, ça permet de rémunérer les dividendes ainsi que les intérêts qu'on doit verser aux banques. Alors, c'est une notion comptable. La recherche la bridge. Donc, je répète, je disais que pour calculer le PIB, il y a trois optiques. Il y a l'optique produit, optique dépenses et l'optique revenu. Alors, mais quand calculer le PIB, normalement, les trois méthodes ont le même résultat. Donc, je trouve qu'il nous encore fait de la vidéo, qu'il nous encore le taux de croissance. Le taux de croissance, il a quand même le PIB des 2 années successives, il y a un PIB de 2014 ou de 2015. On peut نحسب واش le PIB طلع ولا هبط en 2015 par rapport à 2014. On a كيمشي le taux de croissance. C'est PIB 2015 moins PIB 2014. Sur PIB 2014, quand on a beaucoup de chiffres mieux, qu'il y a un pourcentage. Par contre, l'indice de croissance, c'est le PIB de l'année actuelle, supposons de 2010 ou de 2018. Donc, pour calculer l'indice de croissance, mais si le taux de croissance, quand le PIB de 2018, quand on le PIB de 2010, quand on a par rapport à l'année de base. Alors, la lecture du PIB, calculer et lire le résultat obtenu, le PIB de la lecture dialogue, quand au Maroc, en 2018, le PIB la richesse nationale créée par les agents économiques est de X millions de dirhams. On a que de très bonnes notes. Alors qu'elle va comme Amin Sallah, maintenant si comme la vidéo, partagez-la avec ashabkom et à très bientôt inchallah في حلقة جديدة فيما يخص les cours de soutien préparation de baccalauréat المجانية اللي كنقدمها انايا personnellement, sauf le profil personnel ديالي sur Facebook Amin Sallah, sauf la chaîne ديالي sur YouTube. Alors ما تنساوش تابوناو وتبارطاجيو مع ashabkom. Chers économistes, صباح الخير عليكم, معكم أمين صلاح في حلقة جديدة فيما يخص préparation ديال البكالوريا deuxième année sciences économiques et gestion. في الحلقة ديال اليوم غادوي لكم على le PIB normalement.